Хьан кучкай тӀеуьйцу а хьайн пулемёт ечу, да? Хьан вон гасить ца бой? Алейкум салам. Значок, хӀун значок ю, ма хаза ю? Первый лестер гвастер карбона, чун гонен там значок. Чо чам болуш ма ю? Хаза ма ю? Салам деллаг, мила вара? Нет, Наксан, окху чохь ваца подключиться де ала валар со. Ой. Анзор, микрофон дика яц, а бубнить до цо. Абдул, хьо вуй? Микрофон дика яц, а цхьа тамашийна. Сохраните коды запуска. ХӀинца дика хези? ХӀинца дика хези. Абдул, хьо вуй? Абдул ву. Первый этаж чу веана шуна цхьаъ, Брокер, встречай. Прикинь, сан лехӀ ца хилла хӀумма. Вентиляци тӀехь цхьаъ ву шуна. Хочу, хочу, первый этаж. Первый этаж. Подвал чохь ву. Курятник, курятник, курятник. Первый этаж чохь ву, первый этаж чохь, вход йолчохь. Подвал чохь ву, подвал чохь, подвал чохь. Во. Цхьа а вала ца велла лам. Раунд начался. Вентиляци тӀехь шиъ ву. Юкъера тхов тӀехь цхьаъ ву. ТӀехь цхьаъ ву, ма. Вадла, кхуза, вадла. Верхний чу. Лесаш йолча хьо, хьалон лесаш хила вуьшта. Вадла, да, вадла. На базу. Наша команда разбита. Защитите коды запуска любой ценой. Ой, оборона, лац, давай, оборона, оборона. Кишка ара а ву, шиъ ву шун, кхоъ ву шун кишка тӀехьа. Подваллара еш снайп ву. Кишка чуьра араваьлла шун цхьаъ. Граната! Ӏуьрг долуш, Ӏуьрг долуш, Ӏуьрг долуш, Ӏуьрг долуш. Курятник йолчохь бу шун ша берш. Граната! Курятник хьо тӀехь ву цхьаъ. А, хьан де дакъа ца ван, курятник хьо тӀехь ву шун. Курятник хьо тӀехь ву шун, какой бывает, слышишь? Вай медик вуй аккуратно, со резать вариант, резать цхьа а вац кхуза. Кишка чохь араволуш цхьаъ. Вала, вала, цхьа а вац, цхьа а вац, ву, вала. Ву, ву, сун гуш ма ву, сун гуш ву. ХӀа, хӀокху ящик йолчохь ву, бан, хьан де дакъа ву, хӀо. Кишка чуьра араволуш ву, Бислан. А, ватӀе, ватӀе. Ох, раскатил. Защитите коды запуска любой ценой. Но первый раунд чӀогӀа яра бакъдайгӀа. Метик буйш. Бо, хьан вали, ва. Камо, камо, барха, ух ты, кишка чохь. Так, обход вохуш, ю, кишка чу вохуш, кишка чу вохуш, хьо. Ва там бухтаг лаха вук, короче. В обход ваца. Дин класса валуй, ца веш ма класса. Ох, шу эхьайн, деда. Вох шу, вох шу. Хай, та вац, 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 вац. Вац, вац, вариант. Та вац, та вац. Верните коды запуска на базу. Аха, де дакъа ву, кишкача, ва, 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 в упор Альпина ма шу, вицу стол. Кишкача, лаха, ву шун. Аре, ли лаху. Ха, ха, я, ты, ва, ву. Проиграли раунд. Враг уничтожил всех наших бойцов. Это нам по-любому там, я, та, ю шун, ведь будет ляча, просто снайпер, ты, юхту, в упор уже. Бездомно ловш дуй шу? Зоном без ловш ду. Бездомно. На калашник и езар сон макрос, хьанга езар. Дик ловзи, йо. Кишка сау. Дик ловзи. Кишка сау, резать не шун шейнак. Арис шун ши. Кавана, йо. Кишка, я, то есть, кишка, лария, шор. Хоро, хуй, с кимёном. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Раунд начался. Осторожно, граната! О, гренадер вышел. Бля, бля, да, вот сюда, во, шо. Граната! Я сигарю. Я сигарю. Гренадер, маш тише. Все гранат, пошел, лап. Коды потеряны. Коды запуска возвращены на базу. Лаха, о. Ши, ой, дик тохчи я. Снайпер уэз, та, эй, ушон тига. Дик тохчи, ши ушон. Коды запуска возвращены. Ши ушон, ши курса, ши курса. По ушон тига. Цак, ва, ушон. Салам алейкум. Салам алейкум. Корона бо. Урс хакетека, эвда. Ах ты, ёлка. Заполучите коды запуска. Ца, вот первый, о чём? Красава. Хайрвайло, мед душун, дагӀыллаш, хьала, дагӀыллаш. ДагӀыл, дагӀыл, хьала. Мощно мед душун. С тобой всё будет в порядке. Хьала, хьала. Бас, я, вы ушел. Верните коды запуска на базу. Мича хьавелар вара вана? Дел да вот, снайпер та йолуш. Та вон Рустам, тӀе а васа. Гараж тӀе Рустам. Это пишет. О, мет я вон. Со хези? Хезас. Домик я вон ски дома. РК чу аьрхваьссан ма хиллера со. Курятник тӀе, ушун курятник тӀе, юркъе. Юркъе тхо. На кишку ве, шушун тхойна шо, на кишку. Хей, Ростик, тӀе а вала. Вентиляция тӀе мин юшун. А, сон тӀе мач, ма. Урс, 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 урс. Я, Халиф. Э? А кого ты ловишь, Андич? Шин сак, ма. Или а вот там вот, опа. Я. Качур, аьрхваьссан, вот со шун иш мича бу хьадуьйцуш ма вара. ХӀинца хези со? А? Лакха хьалабойла шун. Вик лакха ву на вентиляцию безам болуш бу. Бродяг боху, Ӏуьллуш, шен сий няшка йолча ву шун. Спи справа. Годе. Ши респя цаъ ву. Руслан, а чё, а вон, кибет чё, комнатка, кибет чё? Ух ты, первый этаж тӀехь цхьаъ ву. Оцу Ӏуьргнахь шиъ ву, кхин цхьаъ ву, кхин цхьаъ ву Ӏуьргнахь. Кхин цхьаъ ву Ӏуьргнахь. Эцу Ӏуьрг шу тоха, чуьра ара волчун тоха. Чуьра ара волчун. Ӏуьрг, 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 Ӏуьрг ларде, Ӏуьрг ларде. Тоха, да, тоха. Руслан, тӀера чу кхоссавелла, да, вот. Мы проиграли раунд. Враг уничтожил всех наших бойцов. Дуьрла, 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 лакха хьаладолу уьш. Лакха ца хуьлу шуна уьш. ЛачӀе вариант, лачӀе вариант ю шуна вай. Лакха шиъ. Вожин, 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 Дауд, второй этаж, вожин шиъ. Дауд, хьаладовла. Ара тӀехь ву шун цхьаъ. ТӀехь вон, Халил. ТӀехь. Команда противника уничтожена. Во. Раунд за нами. Итенеш бархӀ олуш лело, первый бой яьккхи, цхьа а ца вайчу, шабеш ма байара. Первый бой, чё, эр бадыган.